HCLF a uni forsa huntu ku Kinderpostzegels, ku ta un organisashon na Hulanda, pa lansa un proyekto nobo inovativo ku nos a yama The Impact Club. E proyekto aki ta un pilot, unda ku e ta parsialmente fundá dor di Kinderpostzegels, kual ta un representashon hopi importante ku nan ta bai, òf ya, nos ta bai ofresé aktividatnan signifikante i regularmente pa hóbennan. E proyekto eigenlijk a kuminsá ku un think tank, unda ku HCLF a inkluí un grupo di hóben ku a vosiferá kiko ta nan ideanan, nan aspirashonnan i kiko nan mes lo deseá, kual a direktamente influensiá e diseño di e programa. E Impact Club eigenlijk ta inkluí aktividatnan pa hóbennan atrobe entre 13 ku 17 aña, ku ta aktividatnan interaktivo ku lo kore for di sèptèmber te ku desèmber 2024 i e struktura di e programa lo ta tres aktividat pa luna riba djadumingu. Anto durante e programa e hóben lo embarká riba un trayektorio di deskubrimentu i formashon personal. Mi lo bisa e parti di enseñansa tòg lo ta wòrdu influensiá riba e desaroyo personal ku nos ta enfoká riba dje. Mi tin ku bisa si ku e fase di adolesensia ku hóbennan ta aden ta unu ku tin hopi kambionan, sea ta emoshonal, físikamente, neurológikamente. Anto e ta hopi importante ku den e fase aki nos ta ofresé nan diferente aktividatnan positivo unda ku nos por forma den nan, komo ta bisa, desaroyo mas positivo posibel. Pa e ora ei, ora nan ta un adulto, nan por ta un persona ku ta full funshoná, ku por duna bèk, ku por kontribuí den nan komunidat. Dus nos ta purbando, nos ta bezig ta wak kiko ta traha i kiko no. Manera mi kolega Dea a bisa, p'esei tambe nos ta purba envolví e hóbennan. Pasobra nos komo adulto ta pensa un kos, pero e hóbennan nan gusto tambe ta importante. Pa wak kiko nan ta pensa, ku si nos bin ku un aktividat, nan lo ta interesá den e aktividat ei. Mirando dilanti, lokual ku nos kier hasi ta programanan mas regular. P'esei nos tin, por ehèmpel, e proyekto di DEA, di Impact Club, ku ta bai kuminsá sèptèmber. Awor aki mes djasabra awo, djasabra, sorry, 24 di ougùstùs, DEA ta bai tin un open workshop tambe pa hóbennan, ku tambe ta oportunidatnan ku nos ta dunando. Nos ke bai ofresé tambe mas aktividat pa hóbennan 18 aña bai ariba. Tòg nan ta wòrdu konsiderá hóben ainda. Dus nos ta purbando, pero tin biaha e grupo aki no ta esun mas fásil pa yega na dje.